Hello everyone. To tinin rong bai one of the important topic mata ine kok sanai obongkha chung jodi life o happy tongnani hingke eba chini life o chung jodi peaceful tongmani hingke chung as a person chung bumti hai ongnani nangnai ba bumti hai borok ongnani nangnai tobno tuinai norway dini kisa discuss khlainai to life o kwbangma borok rok baino malaikha kaham borok rok baibo malaikha hamya borok rok baibo malaikha and hamya borok rok baino malaikha tamni hinmale e dunia o jehetu hamya borok rokni songkha beshi aboni bagui hamya borok rok baino beshi interaction ongkha je borok rok actually ani life o ano onek dukhi khlai rirokha ano mentally emotionally dik dia ano onek sabaikha to actually tabuk amte hai borok rokno jara ano dukhi khlai rirokha jara ano mentally emotionally dik dia sabaikha to amte hai negative toxic borok rokno ang tabuk belai belai ke thank you sanani mujongo tamni hinmale borok ano ani life o hamya situations create khlai rwmani bagui ani life ano dukhi khlaimani bagui ano tola o khlaimani bagui ang actually o hamya situations ni theke ang bahaike taisa bajanai ba bahaike o hamya situations rok no bahaike kaham situations rok mane kaham situations o convert khaine o jinis rok ang srangui mankha ba ang nijano tabuk strong sanami mankha ba strong feel khlaio tabrok actually amte hai mane negative borok rok toxic borok rok ani life ano onek lessons rokha ano onek phurungui kalangai thangka ton bagui life ang specially jara negative borok toxic borok rok jara ano dukhi khlai rirokha amte borok rok ang thank you sanani mujongo ta actually o negative borok rok ba o toxic borok rokni life no observe khlaimani pore ba borok no observe khlaimani pore যেটা ani life o srengkha je life o chung jodi peacefully tongnani hingke life o chung jodi happy tongnani hingke chung sob somoi sorol suja borok sob somoi sadharon borok simple borok ongoi tongnani nangnai because chung jodi belai chalak karinani thangka hingke belai khe dimag lagukha hingke ba belai chalak karikha hingke কখনো tongo je oti chalaker golak dori mane nini chalakni buduk bai nungno nini totrao phanjagui nungno thwina aboni bagui life o chung jodi peacefully tongnani hingke সব সময় simple সরল সোজা borok সাধারণ borok সোজা lama o thangnai সোজা lama o phainai amte hai borok ongnani nango amte hai borok chung jotokhon na porjonto ongmaya ততক্ষণ পর্যন্ত chung chini life o peaceful phaiglakta তো ani life o je toxic borok o je negative borok rok no observe khlaimani pore jeta nukha je amte hai borok rok actually belai belai kheno chalak belai belai kheno mane belai kheno chalak borokni chalaki bai bo borok no control khlainani nayo borok rokni brain wash khlaio and belai belai khe kok bukurung borokni kok amsike kwrung amsike kwtui borokni kok bai borok rokno muani ri paio ta borok rokni brain rok borok wash khlai paio belai khe kutni ongo ta mane belai khe rajnoitik thwngnani rungo ta amte hai borok rok abo family o phangui mano office rok o phangui mano ba nini protibesi ni borok rok phangui mano to belai belai khe borok rajniti thwngnani rungo belai belai khe borok chalak kok saoine borok rokno muani khlainani rungo belai belai khe borokni chalaki bai borok rokno control khlainani nayo borokni chalaki bai borok bahaike borok rokno tolao khiklai nai nijeke kaham tongnai bahaike buina hamya phunuknai abo ma always try khlaio to borok actually tamni chalak মানে সব সময় বেলাই বেলাই tangui chalak ong মানে tangui amte khe belai belai khe rajnaitik thung honmale amte hai borok rok amte hai borok rokni bwkha bisingo jehetu bibinno negative bibinno toxic jemon borok rokni proti hingsa kamani jealousy kamani ba borok rokni proti loop ongmani borok rokno naislemani bibinno je negative jinis borokni bwkha bisingo belai belai khe tongo ta যেটা borokno সব সময় অশান্তি রুও তা যে কারণে actually borok যে borokni bwkha bisingni je bibinno negativity jealousy naislemani loop ongmani je o je bibinno negativity ni karone borok actually belai belai khe chalak ongo সব সময় borokni dimag no borok use khlaio ta mane bahaike o jagao o borokno tolao khiklainai ang kuchuk sakao kaoi man bahaike boni ব্যাপারে ang hamya saoinai ani hamya no khe ang khobolui bono hamya phunugui ang buini bwskango kaham tongui man bahaike bono hamya khlainai ani life no taisa better khlai man
মানে চালাকি mang সবসময় borokni bwkha bisingo jealousy borokni bwkha bisingo loop naislema o jinis tongmani bagui borok সবসময় চালাকি কারিও তা and actually amtui hai borok rok thingno belai belai khe chalaki khlainai borok rokno hamya phunuknai borok rokno hamya phunugui nije kaham tongnai borok rokno use khlainai nijeni faida khlainai borok rokno tolao khiklainai nijeni kaham khlainai thingno kaham ongnai maybe nang rang puja income khlai manano nang buini nojor kaham tongui manano maybe nang borok rokni brain wash khlainai kutni samang samang nang maybe borok rokno nini control khlaibai kha but amtui hai borok rok bwkha bisingo jehetu bibino negativity toxicity on bagui amtui hai borok rok kuno din phano life o happy tongui manya kuno din phano peaceful tongui manya মানে borok bwkha bisingo sob সময় অশান্তি ongui tongnai ta borokni bwkha মানে bwkhao tamni hinmale borok jehetu borokni bwkha bisingo মানে বিভিন্ন নেগেটিভ যেমন ফর এক্সাম্পল borok khoroksa kuchuk sakao kakhangke nung obono nugui jealousy kanai jare bo bahaike kuchuk sakao kaoi man bono bahaike tolao khiklainai borok khoroksa no nung naisle kahangke ari bini bono bahaike buini nojora hamya phunugui man bini bepare hamya saoinai ani hamya rokno bahaike khobolnai ba মানে o jinis mang nung wansugui tongnai ba o borok rokno naisilemani bagui nungni o borok rokni kok rokno mang wansongmang bini bagui hamya samang nini bwkha bisingo always অশান্তি ongui tongnai to amtui hai borok rokno ang jeta observe khlaika je motai rok jesuk phano borokni life o rang puja rwthwng borokni life o peaceful ongnani bagui situations rwthwng borokni life o jesuk phano happiness rwthwng mane happy tongnani bagui situations rwthwng amtui hai borok rokni bwkha jehetu sob সময় toxic সব সময় বাহাইকে বুইনো তলাও খিকলাইনি অবমাং ব্রক সব সময় ওয়ানসুগুই টংনাই বুইনো বাহাইকে হামিয়া ফুনংনাই অবমাং সব সময় ওয়ানসুগুই টংনাই বড় কোনো নাইসলেমাং মানে বখা বিসিঙ্গ ব্রক শান্তি টঙি মাইনা তা সব সময় বখা ব্রংনি বখা বিসিংনি টক্সিসিটিনি কারণে ব্রক অলওয়েজ অশান্তি অঙ্গি টংনাই মতাই বনো যেচ্ছাফানো কাহাম সিচুয়েশনস রুথং ব্রক লাইফও কোনো দিন ফানো পিসফুল টঙি মাইনা ব্রক লাইফও কোনো দিন ফানো হেপি টঙি মাইনা তো जों amtui hai borok rokno onek somoi nukkangke जों wansukgo je borokni je life rokno nukkangke mane saka sakani life rokno nukkangke जों wansukgo je bwswk tongthotok bwswk chathotok bwswk motai rok tangui borok jehetu toxic borok hayadiba to tangui borok no aswk borokni life no kaham khlai rwkhana borokni life no tangui tongthotok khlai rwkhana amtui hinui no wansuk but kok thaisa mui to narungdi जों just borok rokni sakani life no simisi chung nungo chung bisingni life borokni bwkhao tamo choli tong borokni bwkha bisingo tamo choli tong abo chung nugya hayadiba to je borok toxic je borokni bwkhao jealousy tong belai belai khe jealousy naislemani loop o jinis rok je toxic jinis rok belai belai khe je borokni bisingo tong o borok ni life o jesakhano kaham jinis motai rok ruthong o borok life o kono din phano happy tongoi manya o kokno chung sob somoi mui to narungnani nangnai bo sob somoi অশান্তি ongui tongnai borok rokni bagui hamya wansongmang borok rokni bagui chaya samang bono bahaike tolao khiklainai amtui wansongmang jealousy kamang loop ongmang bo sob somoi bini bwkha sob somoi অশান্তি ongui tongnai oboni bagui life o जों যদি peaceful tongnani ke sob somoi sorol soja borok simple borok সাধারণ borok ongnani nangnai bwkha no pure swnamnani nangnai जों যদি chini bwkhao bibino toxicity tongkhangke chini bwkhao bibino loop jealousy naislema jinis o je negative jinis rok tongkhangke kwrwide जों belai chalak ongnani thangnai bahaike hai khlainai bumtiki ani life o kaham khlainai bini life no hamya khlainai bumtiki ani life no better khlainai buini jespa hamya ongui tongthong ani life better ongnani nangnai ang kaham ongnani nangnai mane bibino dimag belai belai khe जों chaloknai chini dimag no যেটা जोंनो लाइफ o शान्ति कुनो दिन फानो रैया ओके अबन बागै लाइफ o जों शान्ति तंनानै हिंके पीसफुल तंनानै हिंके सब समय सरल सोजा borok साधारण borok ongdi जों नायदि जों जखन chini bwkhano pure narwkhangke chini bwkhao borok rokni bagui kuno naislema kwrwi loop kwrwi jealousy kwrwi amtui rok মানে chini bwkhano ekdom positive pure swnamkangke जों लाइफ o nangnungya kok rokno bo tui asok wansuk jaglak ba जों chini bwkhao jehetu bibino toxicity kwrwi oboni bagui जों peaceful bo tongui mannai chini life o motai rok maybe aswk rang puisa rwya
chini life maybe asok high profile chini mane chini lifestyle asok high profile tarporebo jong life happy tongoi mannai chini bokha jehetu positive on bagai jong life peaceful tongoi mannai ta and ঠিক নো जों যখন সরল সোজাকে তংখাঙ্গে जों যদি সিম্পলকে তংখাঙ্গে অনেক বড় রোগ দंगो অনেক যে চালাং বড় রোগ নেগেটিভ বড় টক্সিক বড় রোগ আমতে হাই বড় রোগ borok naijot jagyang nai mane borok bhaike bono dukhi khlai rwnai obomang try khlainai bhaike bono tolao khiklainai mane sorol soja borok rok no ta bhaike use khlainai bhaike tolao khiklainai amtimang bo try khlainai bhaike dukhi khlai rwnai amtimang o je chalang borok rok sob somoi sorol soja borok rok no tolao khiklainani try khlainai dukhi khlai rwnani try khlainai and maybe chalang borok rok no jokhon dukhi khlai rwkhangke maybe o jora rok kisisa dukhi ongnai but nung tarporebo happy tongnai nung jesokano borok rok no tolao khiklainani try khlai tong jesokano nung dukhi borok rok no dukhi khlai rwnani try khlai tong nini bokhano nung jodi pure narkhangke borok rok jesokano no hamya khlainani try khlai tong nung life nini sara jibon nung happy thangui mannai haise because nin bokhao amtui kono toxicity kwrui je karone nini bokha sob somoi peaceful tongnai and ani life ang tai kaisa jinis no observe khlaika je যারা টক্সিক borok যারা নেগেটিভ borok rok maybe borokni life borok chalaki karimang borokni life no maybe better swnamka borokni life no maybe kaham swnamka buini nojoro borok kaham ongui tongkha haye diba but borok jodi hamya samung khlaima tongkhangke khoroksa innocent borok no dukhi khlai rwmani tongkhangke khoroksa innocent borok no tolao khiklaimani tongkhangke amti hai borok rokni loge waisele waisa hamya ongo mane motai rok bini life ni at the end এমন কিছু একটা সিচুয়েশনস ক্রিয়েট খালাই রিরু যে কারণে ব লাইফ অনেক দুঃখী অঙ্গ বিনি লাইফ অনেক হামি অঙ্গ তা তো आं एक्चुअली गोबां borok no abo nukha jara ageo belai belai chalak kari phaijak belai belai borokni bokha onek toxicity thik no ban buini nojor kaham ongui phaika but amte he borok rok belai belai borok rok no dukhi rwkha tarpore bo buini nojor kaham ongui phaika amte he borok ni life ni at the end motai emon kichu ekta situations create khlai riru je karone bo bini life ni at the end bo dukhi ongui thango ta and jara innocent borok jara simple sorol soja borok maybe borok no o je chalang borok rok maybe dukhi khlai rwkha bibinno bono tolao khiklaikha buibo bono hamya wansokka to amte hai borok ni life motai rok boni life ni dain emon kichu ekta situations create khlai riru je karone bo life onek mane happy ongo ta মানে motai rok bini life ni dain kichu na kichu ekta kaham surprise bono riru ta তো आं तो बेले बेले कर्मनि फल रंग आं बेले बेले बिलिभ खालायो जों लाइफ जे हाय कर्म खालाय माने अमति हायनो नों जों कर्मनि फलबो मताय रगुओ नों लाइफ थिंनो चालाक खालायनाय कय दिन हाय दिबा जे दिन मताय रंग नों बाय चालाक कारिनाय जे दिन मताय रंग निनि लाइफ माने नन निनि कर्मनि साजानो नन रुनाय अ दिनानो नों निनि लाइफ शेष अंखा हायसे अन बागै बेलाय चालाक कारिनानि ता थांदि सिम्पल के तंगदी सरल सोजा तंगदी मताय रंगनि प्रति বিশ্বাস नारंगदी मताय रंगनि हामजागै थांगदी नायदि निनि लाइफ ने दायन किछु ना किछु एकटा मताय रंग गाहाम सिचुएशन्स रैनाय एन्ड जों जखन सरल सोजा हंगै तंखांके सिम्पल हंगै तंखांके बोखाव कोनो आमतुइ जेलासि नाइस्लेमा o jinis rok no toxic jinis rok no bokha bisingo toinyawi যখন পজিটিভ জিনিস রক কাহাম যেটা হামজাংমা ও জিনিস রক চিনি বখা বিসঙ্গ দাখাংকে নাইদি जों लाइफ अनेक पिसफुल थांगि माननाय तो बागै लाइफ जों जुदि पिसफुलि तंनानै हिंके सब समय सिम्पल सरल सोजा borok ongui तंनानै नांनाय ताइ बोखानो पिउर नारंनानै नांनाय ताइ मताय रंगनि प्रति বিশ্বাস ताइ हामजांमा बोखा बिसिंग नारंनानै नांनाय हिंके नायदि जों लाइफ अनेक पिसफुलि थांगि माननाय बा चिनि लाइफ नि दायन मताय रक जों अनेक गाहाम सरप्राइज रनाय हामबाय।